Sekarang aku lagi ada di lokasi gempa yang waktu di Palu itu. Ini kalian bisa lihat nih, Jalannya seperti jalannya apa rusak begini, retak-retak. ini sudah hutan semua. Oh, Sampai sini aja ke sana. Nanti kita balik di sana. oke. Kemarin kayak gini ini sudah tumbuh rumput semua hilang. Itu rumah yang di sana itu hancur itu, Iya. sampai pagarnya bengkok-bengkok itu. Ini juga apa, jembatan ini hancur. Sana. Ah, Jalan pintas ini dulu. Sawah ini ah, ada pematangnya. ah. Sawah. Nanti kelihatan bandara di situ. Oke. Ini lokasi kedua tempat kejadian tsunami dulu. Kalian mau lihat ini, aduh. Ini jalan ini apa? Tuh, ke bawah. Banyak yang rusak. Kelihatan banget ini. Kayak macam ditarik ke bawah gitu baru ada. Masih ada di sini orang tinggal? Tidak ada. Nah, itu runtuh-runtuhan apa? Gempa tuh. Rumahnya. Baru ini juga. Ini lagi jalannya ini berlobang. Nah, jadi ini kejadiannya sudah setahun yang lalu, tepatnya di bulan September, tanggal berapa? 28. Tanggal 28 September. Ini dulu ini rumah di sana. Di sini. Nah, jadi ini pohon kelapa ini bukan di sini tempatnya. Di atas sana. Ini kan sawah. Bergerak pindah dia ya, bergeser. Sampai di sana. Oh. Nggak ada pohon kelapa loh itu. Oh. Ini rumah semua ini, perumahan semua ini. Perumahan tapi nggak ada lagi rumahnya. Iya, nggak ada. Timbun semua. Tinggi kan? Ini dulu jalannya ke atas gini. Isu tidak ada lagi. Hancur semua. Patahannya itu tuh. Retak semua. Nah, di sebelah sini tuh dulu ada rumah, tapi udah nggak ada lagi. Jadi tanahnya bergeser, tarik. Berarti rumahnya pindah ke sana dong. Ini semuanya. Berhektar-hektar sampai di sana itu. Sana loh, sama bangunan putih sana itu loh. Yang mana dong? Itu sana jauh sana. Di sana. Yang apa? Iya, sana? itu rumah sakit itu ya. Saya apa ini? Tidak. Ini kan ini sawah ini sawah. Sawah itu kan di atas tuh. Pohon kelapanya coba lihat di tengah-tengah. Bayangkan padahal kelapanya itu di sini loh. Tadi di sini bergeser ke sana. Bergeser ke sana. Ini sudah tumbuh ini, tumbuh pohon gersen. Dulu nah begini. Udah setahun yang lalu ya. Sudah setahun yang lalu. Jadi apa namanya? Waktu posisinya itu sudah pas mau jalan berapa bulan. Jadi masyarakat mau lewat situ tanahnya itu masih menisap. Masih goyang gitu. Jadi tidak diperbolehkan sama pemerintah. Nggak bisa.
Coba lihat itu dahsyatnya gempa yang kan. Tapi itu dari apa, pinggir pantai kan? Apa? Ketarik dari pantai kan itu? Enggak. Enggak. Beda. Oh, beda. Jadi yang terjadi di sini likuifaksi, terus gempa, likuifaksi, tsunami. Apa likuifaksi? Ini tanah bergerak. Pergeseran tanah. Iya. Oh. Yang apa itu yang dari laut itu? Tsunami dari laut itu? Kenapa itu? Maksudnya runtuhan itu yang di sana itu ya? Yang ada kapal bergeser itu? Oh, udah diangkat semua. Sudah jadi perumahan ulang sekarang. Sudah, masyarakat sudah mulai bangun lagi di pinggir. Kalau mau lihat sekarang di sana jauh, Susan. Oh, tidak. Untuk apa namanya, posisinya sekarang sudah tidak kayak dulu. Jadi sudah digusur semua, sudah rata lagi. Jadi sudah tidak kelihatan alarm. Tuh guys, kalian bisa lihat di belakang sana itu runtuhan. Baru ini juga ada runtuhan jalan, bener-bener dia jatuh ke bawah gitu. Aku lewatin sini aja tuh berasa kayak ini apa ya, masih mengerikan gitu. Banyak runtuhan rumah di sini. Nah, itu yang di bawah. Nah, jadi sebenarnya dulunya ini adalah perumahan, banyak rumah-rumah. Terus itu jalan yang tadi itu yang di sebelah sana itu lurus mau ke arah rumah sakit, tapi sekarang rumah sakitnya sudah jauh pindah ke sana. Nah, yang putih sana itu dahsyat benar itu tsunami. Ini sudah setahun yang lalu ini kejadiannya. Ini bener-bener nih. Kedalaman berapa ini? Ketarik semua tanahnya itu. Tarik kan? Itu bukan yang dikeruk kan? Enggak. Oh, bener-bener patahan iya, ini. Kan, ya patahan kan. Semua kan dulu. Jadi turun ke bawah. Semua. Itu masih nampak apa? Pohon kelapa itu. Patah. Nah, ini. Waduh, Tuhan Yesus. Itu lagi jatuh itunya. Dari pantai kelihatan gitu sana. Jadi ini pohon kelapa ini juga ikut bergeser kan? Iya. Merinding gitu apa ya? Ini rumah bangunan masyarakat ini semuanya full, semua perumahan Petobo. Ini namanya daerah Petobo kompleks. Bayangkan itu, Susan. Komplek Petobo. Habis semua. Jadi kayak ditarik gitu ke bawah tanah. Itu waktu posisinya itu likuifaksinya itu apa namanya, lumpurnya itu jalannya kayak ombak. Naik ke atas. Jadi melewati bumbungan rumah tingginya. Terus ketimbun lah. Tarik ke bawah lagi kan. Kan lumpurnya ini kan mengisap kan. Berarti tapi yang nampak cuman segini doang ya? Apanya? Rumah-rumahnya itu maksudnya dimakan sama bumi. Iya, semua sudah semua. Nggak ada, sudah rata semua itu. Hilang. Maksudnya nggak ada ininya ke sebelah sana, itu juga nggak ada kayak apa runtuhan-runtuhannya gitu dah. Runtuhan nggak ada, Susah. Karena ini kan dulu kan lumpur. Jadi semua keisap. Gitu. Ada juga yang ke bawah arus lumpur itu sampai di sana. Jadi waktu arusnya ke bawah ke sana, jadi posisi rumah itu bertumpuk semua di tempat satu. Iya, maksudnya kayak gitu, bertumpuk.
tapi di sana Hmm. itu pun kebanyakan itu banyak yang ditelan. Iya. Bayangkan saja posisinya itu digoyang begini terus diputar terus ditelan. Petobo, nih dia Petobo. Macam dari bawah, nah begini. Jadi dia jatuh, dia di apa? Jadi makin rendah lagi tanahnya itu. Tarik semua. Wah. Kami butuh tempat tinggal. Kampung kami ditelan bumi. Petobo tinggal kenangan. Kami butuh tempat tinggal. Acara dia dipanggil untuk ngisi untuk ini. Ngisi acara. Iya, ngisi acara. Jadi mereka pacaran, yang satunya MC, yang satunya gitaris. Jadi itu keseret ini arus likuifaksi meninggal. Dia sementara yang Tuhan kan. Dia kan ini pemusik di gereja. Jadi orang tuanya sudah pasrah. Banyak teman-teman saya juga enggak. Dia waktu posisinya sore teman-temannya di sini dari kampus, sorenya itu langsung gempa, sudah enggak didapat lagi orang Manado. Anaknya masih kecil, belum lama menikah. Kasihan. Berarti tinggal istrinya sama anaknya. Yang istrinya yang pergi. Istrinya pergi. Jadi mereka itu sama istri temanku dua-dua, tempat kita satu pelayanan dulu di gereja. Jadi mereka nikah, masih si istrinya ini masih kuliah, jadi nikah dulu, jadi kuliahnya dia dulu berhenti. Dia lanjut lagi setelah anaknya sudah melahirkan, dia lanjut lagi. Terus kemudian dia ngantar temannya dari kampus ke acara ini. Ke Petobo, bukan acara. Ke rumahnya di Petobo. Berarti itu macam kayak singgah dulu lah ke rumah temannya ini gitu kan? Dia ngantar kan? Dari kampus ke situ, iya. ke rumah temannya. Waktu itu pas jam 6 sudah, pas maghrib langsung goyang sudah. Kalau yang di sana itu yang di Jonogi itu kan ada yang namanya tempat camping. Jadi situ anak sekolah minggu semua, anak-anak kecil. Jadi saat waktu gempa itu sudah orang hamburan semua, menyelamatkan diri masing-masing. Itu pun ada yang didapat itu, yang apa sambil ini berpelukan ke sini. Kan mau ini kan, mau apa tolong temannya, nggak sempat, sudah meninggal sama-sama. Kalau yang di GBI itu memang setiap kali saya ibadah pasti dia melayani di situ, dia main gitar pelayanan. Makanya keluarganya bilang dia sudah senang. Dia waktu dia meninggal dia. Iya, bermacam-macam ya cara Tuhan memanggil manusia. Jalan lurus begini dong. Tidak ada lagi. Mujizat Tuhan. Macam kayak apa kayak yang di Danau Toba kemarin itu kejadiannya dibikin monumen. Iya, nanti di sini mungkin akan ada monumen. Di sini sama Balaroa sama Jonogi. Tapi Jonogi sekarang sudah ditimbun lagi untuk jalan, kan putus dulu. Untuk jalan mau ke jalur ke mana ini? Ke Kolawi sama ini, sama apalagi yang betul-betul ke Poso. Pada Marari, Napu. Di Napu. Masih kelihatan tanah patahannya. Oke guys, kalian bisa lihat tadi gimana suasana di salah satu lokasi gempa yang terjadi di Kota Palu waktu September 2018 kemarin. Aku aja ngerasa orang gak enak gitu, dan ini masih terlihat banget nih jelas jalannya benar-benar ditarik sama bumi kayak gitu.
Ini juga hancur. Jadi tempat yang tadi itu yang banyak sudah masuk ke dalam bumi itu harusnya seperti ini dia perumahannya. Jadi ketarik bumi semuanya. Oke guys, sekarang aku udah ada di bandara Palu. Sekarang aku mau berangkat ke Jakarta, transit dari Jakarta baru nanti ke Medan. Terima kasih yang udah nonton channel aku tadi buat melihat suasana gempa di kota Palu, tepatnya di Desa Petobo. Oke, thank you, bye bye.